ماسك ورتا أتشيني خير وميرا هو يوقع يا حمدو ويت ما تيجي ذاته انت شو بربان الوطن مع ذكرون سنايبر وشو канал час издавал Извините, кишка, Приятно, кита, кишка, джока, конфи, ауши. Вот резко, я слышу, вытащишь, лоха, резко еще. Мама, резко ее, видите. Ой, да, резко, я шел, мама, резко, мама. Есть. Что она есть? Ты за хина, сон, мама, хина, сон. О. Как я ушу. Да. Что, Давид? Да, вот, снимай, снимай. Кишка, я там еще не говорю, мама, а баба. يا قايش كنت ياو Команда противника разбита. Сохраните коды запуска. أصدق جالس صحت. Раунд начался. بونجر خيسا جاي يصير قالوا نالك ذاته وجاري عايز عايز Первый, Таш, а что я нашел? Я вина, рез, сразу рез. Кишка, говори, кишка, что он шит. خد أنا مخلصين. الله يتحول. خطوة صعوم داود، خطوة صعوم داود، استوى سلو داود، وو سلو وو. شو يا ما تقول؟ Полиция дейдера. Марко, буду, да, блин, матисло, арматур, шах тисло. О, красавчик. Да, песен. За потери среднения. Потери среднения, дигдат. Кишка, что он вошел? Целило, что он тут сам понятно. Оценивать курятничего, изушен снайпер. Андей догдар, аз язин чун банк юксу. ما عندها كتب. دبير عليه. 14 يكسو. Один час баню. Слева вон. 23-го качался. Кишка, что, абу, хоп, مين يعطي داود ارمى والله يس случайно лишь моя отнялась. Один час баню или 23-й не смотрю, я просто знаю. Ух ты ж. 0009 юг, короче. Рез. Чистай шоу, чистай сам истина. Андей только его. عم والله مين يوم صح يا شوفة دوي ما صدقوا يا حطني Тут я ходил вниз боком, кахую через час как раз. На сутку баз, на час я ходил. На час я ходил, на час. Ну вот, да, вот здесь. Шофа, надо Фонда. Сигама, да, шофа, сигама, да. Куда ты? Сигама, что я могу? Можно сделать, там, вот и все. Скриня, коня, там битчу. Фарм стоят, но... Шайца я тайс халхарчани атнирас. أنا نحن تشدل لقط واردات فازوتشي دقم دات. Ča,
Курятник يوتشامو يوخي طوتي أوتسا Це слово слабо відбудовано. Що дивишся? Лиса, да модель чаш. Я он. Дауда, Мила, Дауда. Парень, рок. Дауда. Рано ходи абу ишко. Чишка я сау. Будет немного больно. Спасибо. А жаль, это чего слышал? Первый этаж я ушел да. والله ماما تحلول شلون تسقك 40 سنة Мы проиграли раунд. Массанту хуару атасыром Уничтожил я. нашу команду. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. و شيء بنتي لا استحال بالش первый этаж кишка ара даут ара шо Дауда, я хамове ушел. А жаль, хавена ли чего это? Что ты? блин ну чё видишь тут ты цаушен подвал мистер подвал халул шо вентиляция что это цвет до первый этаж а что ресю лаха ресю мавал да ты цаушен ты цамеду Раунд выигран. أقول شو ساعات нет что أبو بكر قال والله На базу. Раунд начался. Боком гасить ясно. Комнаты что, хватишь второй этаж? Комнаты. выхожу на лице Кидаю гранату. قوخ شو قام داود ما هو قوخ شو قام Это, файна. Это. Граната! Осторожно, граната! Первый этаж цаушен Ie leersug haar moment dat closer. Dat is процент кредит банку за. Подвал шареса цадри. Ши подвал шау. Надо согали. Надо речь. Нет, пулемет, полюсует, а я умер. Возвращены на базу. Кап Ты что, бегу так-то? Дау, тихо, тихо, Дау. Да, столетие. لك عريس يا شوش شايف بس دي Я он. يفتشيت لوزش أكان تحت لسه لو تانجا وحيدي سقط يا فكر. دو لسه روستا خزن إلياس خز شو يوم Враг уничтожен. أصلا كسرت ستعياد إركج على عياد Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. بعدين تنوت تشون Начался. Эше махул да учса далее çıkış. Hangi bu orientasyetiş? Daveleri bayağı balkak. Derveleri vali iş yazar. Kudalar hajarsa sanki nasıl şoğuz gibi veya şoğuz par dayeler. Вообще нестандартный режим ярцыга үйеді. Бүйсін алғырты үйгі. Шума рамазны қытавиш салар ошу. ضيعت نعم كورياتنيك تاعوشن Hakkı canım. وانتي لا استحقاش هو الخبة هاني يزرقوس ها هو
علي يطلش تمام باش Первый этаж, я буду на Б. عدد ودخل كوتش دخل عط ايش تصور تصور دي صوبر تيجي صوبر دي هذا وضعت لسه كورياتك ابو بكر كورياتك بويد باش ايش يا لويجان كورياتك يا مسلم عدد وجهي دي سياسة سيرفايفر عدد سيرفايفر يقول ده لويجان سعيد وولتر هذا اللي شو صوبر دي فرول نيس ياتبوغ أصلا جاو ضيفت وغير تجريكم سعيدة نيسات بوه ما ادي صبر ديلا 1975 اصلا دويتسقا دو بكر هذا ووفو خاص Осторожно, граната! Справа, мама, справа, срезся урожца. Left ear прикрыть, то есть? ميلة خذ مولا ميلنا فرول هو ده ايه تعود بطلع طول بوش فوق الفوت العنون ضبطنا صراحة صغير صار صدق والله ايو بوشور Заполучите коды запуска и так самом где-то اصلا متن начался. اسخيتسن يقول دك دوين صدقن يقول سألوه سؤال 1975 1975 اس انجليزكي Чувало, صبر ضيوي штаты. خزيش القصة هجن سبراو ستوبينج يا وون صح حتشوف الداون دي بصيش كيشكا ارا اغو Граната пошла! 1975 بعدها прикрытие за углом о девятнадцать семьдесят пять а 1975 с лака правильно так восстановление я хитна или ша ищца асон ищца да сон уже догадался я точно не асон код Airbus телефон мой привязан هاي تاتي قوة وشوية دولو واخري يقضى هذا الليلة Урсех, хорошо. Противник уничтожил нашу команду. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. هذا لعبوه يا سليوا على وقيته سليوا يا سليوا هذا خزر دول собор или со арма вала если что لقط يا ابو شو لقط يا ابو قام خزر دول أصلا بنتي لا استحبي عند المقلة السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام. Весело, видите, что на выписке, но душа, если я на выписке, كل صوتهم تعود медик там كنا كاسة يسا. اصلت يا سؤال قوسرو Здесь подвал чаушен та. Здесь подвал лоч москала, кишка ел чаушен да. вон идешь и вон справа арма валь стоит первый этаж слева Здесь мои просто. Минна шушу Ой, гоял, не слыхал, ча. и توقفون صح كيف يا وون كيف يا ابو بكر زويس ندين داو توقفت слушайте, я